zuqc yiem tin-dorngh. Aengx bun Singx Lingh jiex daaih, aengx bun Singx Lingh jiex daaih, tengx yie mbuo Ziouv nyei naamh nyouz. Praise the surrounding. This is the water, my enemies drowning. Long as I'm breathing, I got a reason to praise. O Ziouv aac, laengz zingh. Maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, dongh meih daaih nduqc dauh hnangv puix ninh mbuo ceng sic cuotv meih liuz maiv haaix dauh aqv. Haa^le^lu^yaa. Sic cuotv Ziouv, Ziouv Yesu nyei nzauh, maiv maaih haaix bun mbuo baengh orn. Sic cuotv ninh, because His name is Jesus Christ, His Son. And now, when the weak say I am strong, let the poor say I am rich, because of what the Lord has done for us. Lomaa Ging-Sou da'10 zaang da'9 yiemc, da'10 yiemc naaiv Ging-Sou nyei waac gorngv, da'faanh mbuo nyei hnyouv sienx, mbuo nyei nzuih nyiemc cuotv, mbuo duqv njoux mi'aqv. Duqv njoux joux waac naaiv maaih eix leiz ndo haic nyei. Aav dangh mbuo mangc taux deix oc. Ndongc wuov Yo^han Ging-Sou naaiv, da'3 zaang naaiv da'3 yiemc, da'5 yiemc, 15 yiemc taux 18 yiemc liuz taux 36 yiemc naaiv, ninh gorngv taux ndongc wuov duqv njoux, laengz joux ngaengc waac naaiv, da'faanh haaix dauh sienx ziouc duqv njoux nor. Eix leiz se njoux joux waac naaiv ndo haic nyei. Mbuo la'guaih ธรรมดา gorngv mbuo doqc dien liuz mbuo haih mengh baeqc, haih hiuv duqv gorngv ndongc wuov ninh nyei eix leiz hnangv haaix nor naaic, mbuo ndongc wuov mv guaih haih hiuv. Mienh ninh mbuo doqc Ging-Sou naaiv doqc 10 lengh hnyangx, 20 lengh hnyangx, ninh mbuo zungv hiuv nzengc oc. Liuz nor, mbuo yaac mv haih hiuv nzengc, mv baac mbuo hiuv nyei, mbuo dorh daaih laanh taan bun laanh muangx lorz haic. Ging-Sou nyei waac gorngv njoux naaiv oc, mbuo doqc ninh gorngv njoux, haaix dauh sienx ziouc duqv njoux naaiv. Dongh njoux joux waac, loz-hnoi ninh mbuo fiev da'yietv buonv Ging-Sou naaic, ninh mbuo longc Gikc waac fiev daaih. Liuz buonv Ging-Sou yiem Gikc waac gorngv taux njoux joux waac naaiv, Gikc waac heuc sozo. Sozo naaiv se maaih eix leiz njoux, dongh wuov zuqc baengc hoic nyei mienh, zuqc waaic nyei sic hoic jienv nyei mienh, zuqc daic nyei qaqv hoic jienv nyei mienh, njoux ninh mbuo leih ndutv, biaux cuotv naaiv deix naanc zingh nyei jauv. Liuz da'nyeic, dangv jienv, laanh jienv, haamh jienv, baeng jienv, maiv bun mbuo nyei mienh mingh caaiv zuqc koux, caaiv zuqc kuotv, caaiv zuqc ding lo haaix nyungc wuov, hnangv nor njoux oc, naaiv yaac fun njoux, mbuo baeng jienv dangv jienv bun ninh mingh. Liuz aengx maaih eix leiz gorngv tengx jaauv sung nzengc zaeqv. Se gorngv taux mbuo nyei zuiz nyei zaeqv oc, mbuo baamz zuiz naaiv mbu'ziex nzunc zuiz yietv baamz liuz naaic, hnangv wuov mbuo mingh gaav mienh nyei nyaanh daaih longc liuz nor, qiemx jienv zaeqv. Mbuo yietv zoux dorngc yietc nzunc naaic ninh benx zaeqv mi'aqv, ninh ndui ndui nyei, ndui jienv ndui jienv faaux. Liuz cingx daaih mbuo ganh naaic mbuo mv haih njoux duqv mbuo, liuz zuqc bangc Yesu nyei cing-nzengc nziaamv yietc nzunc hnangv haih jaauv duqv sung nzengc mingh. Liuz aengx maaih da'feix nyungc se eix leiz se gorngv taux tengx zorqv nqoi, suiv nqoi, laanh jienv m'zing, torngv jienv m'zing nyei ga'naaiv, bun mbuo haih zipv duqv Ziouv nyei fuqv yaac haih zipv duqv Ziouv nyei, haih zieqv duqv Ziouv nyei fuqv yaac haih zipv duqv Ziouv nyei fuqv oc. Hnangv jangx gorngv nor, mbuo nyei mienh, mbuo nyei cien-ceqv, mbuo nyei hmuangv-doic, mbuo nyei gorx-youz, dongh ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, mv zipv Tin-Hungh, Mv deix naaiv Ging-Sou gorngv weic zuqc maaih nduov hnangv naaiv guon naaiv nduov borngz yiemc nyei ndie naaiv oc, guon jienv ninh mbuo m'zing, dangv jienv ninh mbuo m'zing, nqaeqv jienv ninh mbuo m'zing, ninh mbuo mangc mv buatc Yesu. Ninh mbuo zieqv duqv gorngv Yesu naaic za'gengh zien, zieqv duqv gorngv Yesu naaic za'gengh Tin-Hungh, zieqv duqv gorngv Yesu naaic za'gengh nduov hnamv ninh mbuo. Ninh mbuo mv haih bieqc hnyouv hnangv jangx dauh nduov dorc fai muoc, janx-muoc naaiv nduov ninh diev duqv muangx duqv nduov gorngv Tin-Hungh ndongc naaiv nyei hnamv mbuo, ninh bun ninh ndoqc Dorn njiec daaih daic weic njoux mbuo naaiv, ninh mbuo mv haih zieqv duqv. Liuz nor mbuo zuqc tengx dauh dorc fai muoc fai naaiv tengx ninh daux gaux, bun ninh maaih norm hnoi ninh ganh haih zieqv duqv. Zutv zunv nyei waac se hnangv naaiv. Yo^han Ging-Sou da'3 zaang, da'3 yiemc, da'5 yiemc, 15 yiemc mingh taux 18 yiemc liuz aengx caux 36 yiemc naaiv, daaih dongh wuov norm ngaengc waac fai wuov joux ngaengc waac fai wuov kang ngaengc waac. Ninh gorngv da'faanh haaix dauh sienx ziouc duqv njoux. Gorngv duqv njoux wuov joux waac naaiv, mv zeiz nduov daan gorngv mv zuqc mingh deic nyuoqc hnangv naaiv jangx gorngv wuov nor oc. Duqv njoux wuov joux waac naaiv ninh maaih eix leiz se hnangv naaiv. Nduov hnangv mienh butv baengc wuov, maaih zeqc naanc, maaih youh nzauh, maaih sic hoic jienv wuov, njoux ninh mbuo cuotv naaic daaih liuz ninh mbuo mv zuqc maaih baengc, mv zuqc maaih zeqc naanc, mv zuqc maaih sic hoic aqv. Dongh wuov haih mingh mangc jienv hungx jienv mingh caaiv ndortv kuotv aqv, caaiv zuqc damx aqv, caaiv zuqc hlang hlopv aqv, wuov Tin-Hungh baeng jienv bun mbuo mingh caaiv zuqc. Daan hnangv naaic hnangv, nduov duqv njoux joux waac naaiv aengx gorngv oc, ninh tengx zorqv nqoi mbuo, torngv mbuo nyei m'zing nyei ndie mingh, mbuo haih mangc duqv buatc, zieqv duqv gorngv Tin-Hungh, Yesu se dongh haaix dauh, ninh hnamv mbuo ndongc haaix. Dongh mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo zipv ninh zoux mbuo nyei Ziouv nyei mienh wuov deix wuov, mbuo haih duqv hnangv naaiv. Da'yietv, mbuo duqv bieqc tin-dorngh. Da'faanh haaix zanc mbuo qiex dangx, mbuo yietc zanc bieqc tin-dorngh mi'aqv. Hnangv jangx Meigaa waac gorngv guarantee. Laengz ninh laengz nyei ngaengc waac ninh longc ninh nyei nziaamv maaiz mbuo cuotv daaih. Liuz sienx duqv dingc gorngv mbuo duqv bieqc tin-dorngh. Da'yietv, da'nyeic, mbuo duqv mingh mbuo fiev jienv yiem ziangh maengc daan. Da'faam, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei, nanv jiu wuov dauh Tin-Hungh nyei dorn fai sieqv. Mbuo duqv benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Yesu yaac gorngv ziangx, da'faanh sienx ninh nyei mienh, ninh benx ziangx domh biauv zuov jienv mbuo yiem tin-dorngh. Taux mbuo qiex dangx wuov zanc mbuo mingh taux tin-dorngh, mbuo ziouc maaih ziangx biauv yiem wuov zuov jienv mbuo. Mbuo yiem naaiv baamh gen ziangh hoc, mbuo maaih hatc maaz, mbuo maaih qaqv, mbuo haih hingh duqv mienv, haih hingh duqv sic. Mbuo yaac maaih qaqv haih hingh duqv dongh hoic mbuo baamz zuiz diuh jauv naaiv. Mbuo maaih qaqv haih hingh duqv deix baamz zuiz nyei qaqv. Mbuo yaac maaih leiz duqv mbuo nyei baengc zorc longx. Mv maaih haaix dauh daaih haam duqv mbuo, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, Yesu nyei sin zuqc mborqv huv, mbuo nyei sin duqv longx mi'aqv. Eix leiz se Yesu zoux ziangx mi'aqv, Yesu maaiz ndutv mi'aqv. Mbuo nyei baengc duqv zorc longx naaiv maaiz ndutv mi'aqv, mbuo maaih leiz mingh. Nduov gorngv naaiv se yie mingh taux Tin-Hungh nza'hmien, yie zipv daaih bieqc nyei sin bun yie duqv longx. Daaih naaic hnangv, mbuo yaac maaih maengc, maaih leiz duqv dunh yunh nyei maengc yiem naaiv baamh gen oc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic muangx longx oc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv mbuo mv horpc zuqc jomc. Mbuo mv horpc zuqc gorngv mbuo nyei biauv zong naaic maaih nduov caeqv nzaanx nyei jauv, maaih ndorm muonz nzaeng jienv jaax jauv, mbuo mv horpc zuqc hnangv nor. Mbuo nyei nduov zinh nyaanh yaac mv horpc zuqc nduov gorngv lorz hnoi nyanc hnoi zungv gaux lorz haaix. Mbuo nyei sin yaac mv horpc zuqc maaih baengc. Mbuo horpc zuqc duqv nyungc-nyungc longx nzengc weic zuqc Yesu ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax longc ninh nziaamv tengx mbuo maaiz ndutv daaih bun mbuo mi'aqv, benx mbuo nyei mi'aqv. Mbuo oix longc mbuo mingh zorqv duqv nyungc wuov. Mbuo yaac duqv forv-zeih oc. Mbuo duqv forv-zeih bieqc taux Tin-Hungh nyei cong-mengh nyei lamz, wuonh zaang nyei lamz. Mbuo haih bieqc mingh zorqv duqv daaih liuz, dorh daaih longc. naaiv lungh ndiev duqv wuov zinh nyaanh dapv buangv lamz lorz haaix mbuo naaic haaix nyungc? Naaic yiem Tin-Hungh nyei cong-mengh wuonh zaang nyei lamz cuotv dauh. Beiv hnangv taux deix ei mbuo zueiz nzoih naaiv, mbuo nyei loz-hoc mbuo zuqv nzoih naaiv, yietc zungv mbuo buatc nyei naaiv, yietc jiex gorn naaic ninh yiem mienh nyei hnyouv cuotv daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo horpc zuqc gauh haih longc mbuo nyei hnyouv, longc mbuo nyei nqorngv-famv hnamv cuotv daaih, hnamv duqv cuotv daaih gauh longx liuz, zorqv cuotv daaih, zoux cuotv daaih, maaic liuz aqv, mbuo ziouc duqv zinh duqv nyaanh aqv. Nyungc wuov, maaic cuotv mingh mbuo ziouc duqv zinh duqv nyaanh aqv. Mv daan naaic hnangv oc, mbuo yaac maaih tin-cai gan jienv mbuo mingh. Ninh fungx tin-cai daaih caux jienv mbuo mingh. Gunv mbuo mingh taux haaix, tin-cai yaac caux jienv mbuo mingh. Naaiv se Tin-Hungh nyei ngaengc waac. Naaiv mbuo gorngv diqv dien hnangv, maaih gauh camv naaiv mbuo gaih mv haih mengh baeqc. Mv zeiz mbuo doqc yietc seix mienh, nduov, buonv mbuo yaac mv haih hiuv nzengc. Naaiv zeiz gorngv nor, yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih 1819 ngaengc waac Tin-Hungh laengz daaih bun mbuo. Take a few minutes to just thank God for what you have, okay? Thank God for the life that you have. Thank God for the family that you have. Thank God that you are alive today. Thank God that you are not in the